mubah, artinya bukan nang haram. Kemana tulak handak ke anu, apa nang merampok berarti haram. Tulak kemana handak ke ampah baapa, handak main dadu berarti haram. Nah, umpama. Nah, boleh mubah apanya itu nang apa ngarannya harus, kan tadi bermula harus bagi orang yang napanya sambungannya yaitu mangkasar. Nah, jadi orang perjalanan jauh, nang ngaran jauh itu sekurang-kurangnya 80-an lah, 80 pal. Nah, sekurang-kurangnya dibulihakan, ngaran harus tu kan boleh. Nah, harus boleh mangkasar. Jadi nang boleh dikasar itu luhur, asar, isya. Arti kasar tu manatak. Kasrun, kasar, kasar tu tukang tatak. Kasrur rubaiyah, manatak sumbahyang yang ampat jadi dua. Jadi artian kasar manatak, lalu me-nya itu bahasa kita, kasarnya bahasa Arab. Mangkasar adalah huruf Arab eng. Nah, kasar aja, cuma mangnya kita ampunnya nah, mangkasar. Nah, saja sumbayang mangkasar, kasar aja, saja sumbayang kasar. Nah, artinya manatak. Jadi nang bulih dikasar tu nah ampat aja, tiga kada kawa, satu setengah. Subuh dikasar jua kada kawa. Jadi nang ampat aja. Ampat kan tatak dua masih kawa. Nah. Jadi boleh kasar, boleh kasar. Artinya sampai waktu zuhur, sahajaku sumbahyang zuhur dua rakaat mangkasar tunai karena Allah. Tuntung dua rakaat, berangkat pulang. Sampai waktu asar, sahajaku sumbahyang asar dua rakaat mangkasar tunai karena Allah. Selesai. Kaina magrib tiga, isya pulang sahajaku sumbahyang isya dua rakaat mangkasar. Nah, tunai karena Allah, wajib karena Allah. Nah, itu ngaran mangkasar sahaja. Nah, jadi mangkasar ngintu ngarannya mangkasar. Dan bulih jua tamam, arti tamam kada dikurangi, tatap ampat-ampat. Bahkan, nah, adapun sembahyang tamam itu terafdal dari sembahyang qasar. Jadi nang afdal ampat jua. Apakah lagi mangkasar kada lauk makan. Artinya kada gawian anu nih, lalu sinjal ya, lalu umpatan banar aja kada usah. Nah, mun umpatan aja kada usah kan, kada ada ilmunya sudah kalau tadi apa jangan diterima. Kada tahu juga, tahu kasar aja ampat dua aja nyaman aja. Nah, maka am tu anu hadiyatum minallah, anggaplah itu hadiah dari Tuhan, harus diterima nya maka. Jadi, nah, afdal tamam daripada mangkasar. Nah, afdal tamam. Jadi mara ampat. Nah, ampat. Nah, itu tadi mangkasar. Kemudian boleh jua jamak. Arti jamak mengumpulakan. Artinya ini sumbahyang zuhur, ini sumbahyang asar. Baik asarnya ditarik, artinya menggawinya di waktu zuhur, ngarannya bedahulu, bahasa Arabnya takdim. Atau menggawinya di waktu asar, zuhur diundur ke asar, ngarannya badudi, bahasa Arabnya takhir. Jamak mengumpulkan, takhir badudi. Jadi paham sudah kita mah takdim takhir tu napa. Nah, tadi boleh jamak tamam boleh. Tatap sumbahyang zuhur, nah, nang kasar teh kan, tapi bisa jua. Sahajaku sumbahyang zuhur ampat rakaat tunai karena Allah boleh, atau dibuat pulang digabung lawan asar boleh. Maniat menggabung itu boleh asal syaratnya sebelum salam. Artinya di luar takbiratul ihram boleh. Niat pas saja ku sumbahyang duhur ampat rakaat tunai karena Allah atau baimaman kah umpamanya. Nah, tuntung sebelum salam paling minim harus ada di hati handak menjamak dan digabung lawan asar. Jadi asarnya biar kada dibuat menggabung lagi sah karena sumbahyang pertama sudah. Ini tetap ampat. Ngarannya jamak tamam. Ngarannya. Cuma kita paling tahu bila jamak pasti kasar. Itu aja. Nah, nang kadua kasar jamak. Artinya kasar sudah tadi tahu. Artian mangkasar ampat ditatak jadi dua. Dua aja. Nah, artian nang takdim sudah tahu teh asar tarik atau maghrib nah ditarik ka isya ngarannya takhir atau isya ditarik ka maghrib ngarannya badahulu takdim. Nah, maka di situ harus ada syarat. Syarat kasar itu tadi, nah, harus ada di situ. Di antaranya nang urang boleh mangkasar, tulaknya ada tujuan. Tujuan ke mana? Handak ziarah, handak ke anu. Kan ada tujuan. Ke mana tulak? Tahu ja nah, melihat mana keadaan hati ini asa ke mana kah? Tahu ja, terserah ke mana sampainya. Kada boleh mangkasar. Kada boleh. Itu mah hayabang ngarannya. Atau jajalanan lah, ada nang dicari ini. Kalau mana itu dapatnya tahu jua cari terus, terus, terus cari. Ini kada ada tujuan, kada boleh jua mangkasar, harus tamam terus. Karena kada ada tujuan. Nang kita ambil di sini yaitu syaratnya. Kalau kita jamak takdim, nah, jamak badahulu, nah. Syarat urang mangkasar. Di antaranya yaitu janganlah mengikut ia pada suatu suku daripada sembahyangnya akan urang yang sembahyang tamam. Jadi kada boleh umpat urang sembahyang nang ampat. Kita, oh, umpat teh lah dua rakaat imam, tuntung tahiyat awal surang salam, lah tu berdiri pulang takbir pulang. Itu kita ngaran kada beilmu. Kada boleh. Nah, kada boleh mengikut kepada urang nang tamam. Sekalipun sembahyang tamam itu musafir, sekali imamnya tu imam musafir, tapi inya sembahyang tamam, kita makmum, handak niat kasar boleh. Karena ngini tamam surang, nah, ini nang kada boleh. Li fuhsyil mukhalafah. Imam berdiri surang salam. Nang itu ngarannya li fuhsyil mukhalafah ngarannya. Itu di antara syaratnya. Kemudian syaratnya masih di dalam perjalanan. Bulik umpamanya, nah. Mun sampai ke rumah ampih musafir, nah, singgah di Gambut. Hanya sembahyang dulu. Nah, boleh. Kemudian kalau jamak takdim, arti takdim badahulu tadi. Asar ditarik gawinya waktu zuhur. Nah, waktu zuhur umpama aja nah. Umpamanya kan ada kalau azam nah, cita-cita handak ziarah kisahnya nah. Lalu barangkat teh nah dari sini terus sampai mana leh kira-kira? Sampai mana tuh? Pengarun. Simpang Ampat Pengarun atau Kalampayan atau di mana tuh? Nah, masjid nang Mansur tuh. Saidi Mansur tuh. Kenapa jadi milih ngintu-ngintu aja? Halamannya luas. Halamannya luas lalu di situ. Pas jam 1 umpama nah. Lalu handak sumbahyang jamak takdim nih. Maka syaratnya ada ampat. Urang jamak takdim syaratnya di situ ada ampat. Pertama, wajib batartib. Artinya mendahuluakan ampun waktu. Karena ini waktu duhur, duhur dahulu, kada boleh asar. Karena ini magrib, magrib dahulu, kada boleh isya. Karena memang waktu magrib, memang waktu duhur. Ha, wajib batartib. Nah, wajib batartib. Nah, itu syarat yang pertama. Yang kedua, wajib baniat jamak di sumbahyang nang ampun waktu, maksud sumbahyang pertama. Sumbahyang pertama ini ya duhur tadi atau magrib. Sah jaku sumbahyang duhur dua rakaat mangkasar atau dua rakaat di mangkasar digabung dengan asar, tunai atau maikut imam tunai karena Allah. Ngalih kalau ngaran kada makan, kada lauk makan nah. Ngalih jadinya. Atau tadi niat menggabungnya kaina aja, saja sumbahyang asar, sumbahyang duhur dua rakaat mangkasar ikut imam karena udah ya. Kaina gimana kehendaknya, asal jangan salam aja. Ada niat handak menjamak boleh. Jadi kada musti niat jamak tu di dalam takbir, kada apa-apa. Nah, kada apa-apa, boleh. Itu syarat. Syarat tu bila tertinggal kada sah. Itu syarat. Kue teringat ya, nah, paksa yang duhur tamam tu. Tuas kada berniat mangkasar. Jadi di sumbahyang nang pertama. Adapun sumbahyang nang kedua asar nah, atau isya, sah jaku sumbahyang asar dua rakaat mangkasar maikut imam tunai karena selesai, biar kada niat menjamak lagi kada apa-apa. Di sumbahyang pertama aja nang wajib niat jamak. Di sumbahyang pertama aja, nang kedua kada apa-apa. Di sumbahyang magrib aja. Andai kata tadi kan ilmu dulu nih. Nah, ilmu nang handak tulak haji ada jua, handak tulak umrah terpakai jua. Nah, ini tulak umrah belajar kada gawi, nah ya nang luput. Nah, luput ngintu nang bahaya. Nah, dua sudah syarat. Jadi syarat pertama tartib, wajib dahulu ampun waktu duhur dan magrib. Nang kedua niat jamak di sumbahyang pertama wajib. Andai kata keduanya bagus, sumbahyang kedua niat jua jamak bagus. Cuma nang wajib di pertama aja. Contoh, urang tawaf datang ke Makkah, ngarannya tawaf datang gitu aja kan, bahasa Arab kudum. Nah, atau umpamanya kita bahaji nih, imbah wukuf di Arafah kan sudah niat nih, sah jaku baumrah, sah jaku baihram haji. Nah, nawaitul hajj, sah jaku bahaji baihram sartanya karena Allah. Nang ngaran haji ini komplit, mulai wukuf sampai tawaf, sampai sa'i, sampai tatak rambut, tabuat sudah. Jadi imbah tuntung tawaf umpama, imbah tuntung wukuf di Arafah nah, umpama nah, gaya kulir aja nah. Nah, baca ka Mina, ka Muzdalifah, uyuhnya, udah ke Makkah aja. Tulaknya ke Makkah. Sampai ke Makkah langsung tawaf, kada usah berniat, boleh. Kenapa? Sudah termasuk di niat haji. Sudah termasuk. Andai kalian berniat bang saja ku tawaf ini Baitullah tujuh kuling, lebih bagus. Tapi andai katakan sudah termasuk di niat nawaitul hajjanya nih. Nah, sudah termasuk di dalam nawaitul, ibarat itu satu paket sudah. Bah tuntung apa ngana, tawaf lalu sa'i, tetap selesai tahallul sudah. Nah, ini tahallul kada ada tahallul awal, memang bujur-bujur tahallul itu. Lalu inya andai kata urangnya sihat dan mengaji lawan Brahma sudah, harus sampai inya di Mina sebelum malam. Nah, kan bemalam di Mina wajib. Lalu maluntar Jumratul Aqabah, basalawar aja inya sudah tahalul. Bamalam sampai 2 tangah malam, bulik pulang inya ke Makkah, inya mengaji tadi. Ngajian apa tuh, laju bukah tuh, sarat jiwa. Umpama. Nah, jadi sok itu pulang. Itu umpama contoh nang kita ambil syahid tadi, inya tawaf kada baniat lagi karena masuk sudah. Sama sumbahyang nang kadua ngini mengikut kepada yang pertama. Andai kata inya kada baniat jamak, kada apa-apa, karena sudah di sumbahyang pertama sudah ada niat jamak, sudah masuk. Nah, jadi nang kadua niat jamak di sumbahyang pertama. Nang katiga syaratnya yaitu mualat. Mbah tuntung sumbahyang dua rakaat zuhur, berdiri lagi. Kamat kah umpamanya, jangan lawas nah. Nah, mbah kamat hanyar ai pulang, jangan mahadang urang bawirid, nang tuntung banlas, banlas macam-macam, berdoa pulang. Ini kalawasan. Nah, kalawasan, nah, badiri kamat langsung ai pulang sumbahyang asar tadi. Umpama mun handak jamak takdim tadi. Atau magrib tadi, tuntung mamagrib, makamat badiri pulang isya. Nah, dua rakaat ngarannya jamak takdim, itu ngarannya mualat. Yang keempat syaratnya kada sampai ke kampung, masih dalam perjalanan. Kayak apa contohnya? Umpama aja nih. Umpama rumah diam di Raya Banjar umpama nih. Umpama aja nih. Mulai mana sana tuh, nang kapalnya tingkat dua tuh, Muara Tiwi, sumbahyangnya nah. Nah, sumbahyang duhur dua rakaat. Imbah tuntung handak badiri sumbahyang asar, tit, kayaknya sampai di pelabuhan, pelabuhan rumah sorang. Berarti ampih musafir. Nah, kada kawa lagi ya mengini mangkasar, kada kawa lagi menjamak tamam. Nya sampai ampih musafir sudah. Aku wae kena di rumah aja kita menjamak. Nah, kada kawa, mandaknya singgah di Gambut tuh supaya belum sampai, ngaran masih musafir atau mun sudah sampai kada kawa lagi. Jadi empat syaratnya mun jamak takdim. Kalau jamak takhir syaratnya dua. Ini nang rancak kita tertinggal. Yang pertama syaratnya harus ada niat, itu aja nah. Di waktu pertama handak jamak takhir. Umpamanya duhur dibawa ke asar. Di waktu duhur ini baniat, ya Allah, duhur ini kaina ulun gawinya di waktu asar. Harus ada, bila kada, kada boleh, berarti ini bukan menjamak, mengada. Nah, mengada ngarannya, harus ada. Satu. Nang kadua, apabila tidak ada niat ini, mulai daripada masuk awal duhur sampai habis juhur, kita ditulis maksiat oleh Allah. Apa maksiat? Tulis berdosa gitu aja. Kenapa? Meninggalkan satu waktu nang seharusnya kita sumbahyang, kita kada isi. Alasannya kada ada. Mun kita pada, ya Allah, kan ada alasan. Ada alasan. Itu hikmahnya ilmu. Jaka kada ada niat itu harus berdosa kita. Wajib harus ada niat handak jamak takhir. Kita jamak takhir niat, ya Allah, duhur ini ulun bawa kena ke asar. Nah, dah ai. Atau umpama belajaran sampai isya mangungung nah. Hati kita ni, ya Allah, isya ini kena ulun gawi di dalam waktunya, waktu isya jua nah. Lah terlambat kalau nah, sejam, 2 jam, umpama, kada berdosa. Karena sudah ada azam, sudah ada niat sebelum masuk, nang sebelum anu tadi, nang pas waktu masuk waktu sudah ada. Amun kada ada azam ini, sampai kita gawi di sini, hukum melalaikan sumbahyang berdosa. Andai kata umur habis sebelum gawi sumbahyang, hukum maksiat. Kalau kita niat tadi handak menggawi kaina di dalam waktunya jua, andai kata umur habis, cuma waktu belum keluar lagi, kada ditulis maksiat. Itu, Pak, hikmahnya tadi ilmu. Nah, hikmahnya ada ilmu. Jadi syarat jamak takhir Dua, pertama, di waktu pertama harus ada baniat handak jamak takhir. Yang kedua, memang masih di dalam perjalanan musafir. Jangan sampai, bila sampai ampih am sudah. Nah, ampih. Itu di antara nang harus disampaikan. Nah, lah ku ada nang gawi ilmunya kadada, mun sudah ada ilmunya kan, ngaran kita jadikan ilmu sebagai imam. Nah, ilmu sebagai imam. Karena kada makanan lauk, kada lauk makan tiap hari. Jika lauk makan tiap hari, hapal ai. Nah, usalinya aja kada hapal. Usali itu lapas tu sunat. Nang wajib tu niat. Nah, sah jaku sumbahyang duhur. Nah, kan sudah tu sah jaku sumbahyang duhur ni ngarannya kasat sudah. Atau tambahi sah jaku sumbahyang fardu duhur, kasat sudah tuh. Kasat takyinnya sudah. Nah, fardunya ta'arudnya sudah. Sah jaku sumbahyangnya ini kasat, fardunya ta'arud, duhurnya takyin. Cuman nang ngaran kita nang ini tadi mangkasar, lalu wajib babuat mangkasar. Nang ngaran manjamak, buat pulang manjamak. Di dalam hati sah jaku sumbahyang duhur dua rakaat, mangkasar digabung dengan asar, mangikut imam tunai supaya bida kada bayar hutang lah. Jadi babuat tunai, tunainya sunat aja. Tapi supaya bida antara bayar hutang lawan tunai. Nah, karena Allah. Lalu asarnya sah jaku sumbahyang asar, dalam hati nah sumbahyang asar dua rakaat mangkasar tunai karena biarkan buat menggabung sah. Mangkasarnya harus. Nah, harus ada. Yang dua apa? Mun kada mangkasar, karena asar dan duhur itu memang ampat. Mun kada babuat mangkasar, pasti gugur ke ampat. Al aslu baqa'u ma kana alaih nih. Panang asal memang ampat, kada kawa ditakwilkan jadi dua. Nah, kada kawa ditakwilkan dua. Itu syarat. Mudahan babarokah manfaat dunia akhirat. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu